Espíritu soy, un santo Hijo de Dios, libre de toda limitación, a salvo, sano y pleno, libre para perdonar y libre para salvar al mundo. Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches, donde quiera que te encuentres. Bienvenidos todos a la plataforma de un curso de Milagros Universal. Es un portal de luz donde puedes experimentar la presencia de Dios en tu corazón. Mi nombre es María Lucero y seré su anfitrión. Los acompaño desde la ciudad de Cali y nos acompaña como coanfitrión hoy por primera vez en esta plataforma. Gracias, Denis. Bienvenida. Denis Silva, desde Yanquihue, Chile. Ella nos acompañará en la plataforma de Zoom, en el chat, en los ingresos y nos apoya en la transmisión por YouTube. Oscar Vargas, él está en la ciudad de Medellín. Y en la traducción, Verónica Carvajal también está en Medellín. Oscar, Lucero y Verónica se encuentran en Colombia. Muchísimas gracias a este equipo poderoso de luz. Muchas gracias. También te invitamos a que enciendas tu cámara para que te integres plenamente a este momento y recibas todos los regalos que hay para ti. Hoy quiero darle la bienvenida. El día de hoy tendremos un taller que será el día de hoy y mañana, el maestro Gregor Geissmann. Él está en Alemania. El taller se llama Bienestar Universal, dejar atrás la teoría y habitar en la experiencia no simbólica. Muchísimas gracias, maestro. El micrófono es tuyo. Gracias por decir sí. Thank you so much, Gregor, for accepting this invitation. The micro is now all yours. Thank you for saying yes. I thank you. Let me send you a one-handed namaste. Gracias a ustedes y déjenme agradecerles 100 veces namaste. Everybody is trying now. Me imagino que ahí están todos tratando de contarse los dedos. That exactly fits to the topic I have today. Y eso exactamente nos coincide con el tema que tengo para el día de hoy. Talking about experience, not about theory. Vamos a hablar acerca de la experiencia y no de la teoría. Well, everybody knows it from the clarification of terms. Todos lo conocen desde la clarificación de términos del curso. At the very end of the course. Eso está muy al final del curso. Which says that the universal theology is not possible. Donde se nos dice que una teología universal no es posible. But a universal experience, that is possible. Pero una experiencia universal, eso sí es posible. And it's not only possible, but necessary. Y no es solamente posible, necesaria también. So that's the goal of the course, be, not know. De eso se trata el curso, es de ser, no de saber. Well, let's use an example. And I think we can follow for these two sessions today and tomorrow, this example. Vamos a hacer un ejemplo que creo que podemos usar el día de hoy y el día de mañana. And that's from lesson 95. Es de la lección 95. Well, it says in paragraph 11, I am one self, united with my creator, at one with every aspect of creation, and limitless in power and in peace. Se nos dice en el párrafo 11, soy un solo ser, unido con mi creador, en uno con cada aspecto de la creación,
y sin límites, en poder y en paz. You can say, oh, that's fine. Y seguramente puedes decir, ah, sí, eso está bien. Let me think about that. Vamos a pensar acerca de eso. What does it mean? ¿Qué significa? Most probably I will find on YouTube or where else a comment on that. Lo más seguro es que yo pueda encontrar un comentario acerca de eso en YouTube o en alguna otra plataforma. And there are a lot of teachers who can explain that. Hay muchos maestros, profesores que pueden explicártelo. So let's find someone who can explain it to me so I can understand it. Así que vamos a buscar a alguien que me lo pueda explicar y de esa manera yo pueda entender. But that's not what this lesson is all about. Pero esta lección no se trata de eso. It says in the third paragraph, we will attempt today to be aware only of what can hear and see and what makes perfect sense. En el párrafo 3 se nos dice, intentaremos hoy ser conscientes solamente de lo que puedo oír y ver y lo que tiene perfecto sentido. And that simply means it's not about theology, it's not about theory, it's not about understanding. Entonces, no se trata de teología, no se trata de teoría, no se trata solo de entendimiento. This is one of the many lessons which says, right, experience it. Esta es una de las muchas lecciones que nos dice, inténtelo, trate de experimentarlo. And if it doesn't work, whatever that means, try it the next time. Y si no funciona, entonces inténtelo la próxima vez. But don't lean back just to understand it and say, oh, that's it. Pero no se quede ahí tranquilo, solo en el entendimiento y diga, ¿de eso se trata? Ah, sí, ya sé. Be it. Séalo, experiméntelo. And that's a non-symbolic experience. Es una experiencia no simbólica. What does the word non-symbolic mean? ¿Y qué significa la palabra no o la frase no simbólico? Oh, okay. Now it's theology, no theory. Ah, entonces, sí, ahora eso es teología o no. Yo creo que es como teoría. Anyway, and so your normal experience, it's an experience of symbols. De todas maneras, las experiencias que tenemos normalmente son experiencias simbólicas. You find it in the first paragraph of lesson 184. Lo encontramos en el primer párrafo de la lección 184. Well, I don't quote it, just what it says in the first paragraph. It's really marvelous. No la tengo aquí en este momento como texteada, como dice, pero es algo así como, es algo maravilloso. You learn thousands of symbols and names. Aprendes miles de símbolos y de nombres. And with symbols and names, you carve out anything out of unity. Y con esos símbolos y nombres, lo único que logras hacer es como arrancar un pedazo de la unidad. What are we doing with our kids? ¿Qué es lo que estamos haciendo con nuestros niños? We show them, look, this is a flower. Les mostramos, ah, mira, eso es una flor. Oh, this is a picture. Y esto es una foto o una pintura. And that's you in this Y, picture. y ese ahí eres tú en esta foto. Or this in the mirror over there, that's you. Y en ese espejo allí, ese eres tú. And all these symbols you learned, and if you know a symbol like flower, what you see is something.
Y todos estos símbolos que tú aprendes, por ejemplo, el símbolo de una flor, eso es eso es lo que aprendes You call it flower, y lo llamas flor. but it's nothing else but colors, forms. Pero no se trata de nada más sino de formas y colores, But you take space algo que ocupa un espacio and put it around the flower, y entonces lo pones ahí alrededor como una flor. carving out something out of unity. En ese momento estás ahí arrancándole un pedazo a la unidad. Well, and what you see is a world, Y si ves, lo que estás viendo ahí es una a world of illusion. palabra de la ilusión. Okay, what we are going today and tomorrow is look of one of these symbols, Lo que vamos a hacer el día de hoy y mañana es vamos a mirar alguno de estos símbolos. and the most important symbol is I. Y el símbolo más importante quizás es el yo. I is the one you see in the morning looking into a mirror. Ese yo, eso que tú ves en las mañanas cuando te miras al espejo. You look and say, oh, that's me, Tú miras y dices, ah, ese soy yo, but it's there, not here. pero está ahí y no aquí. Are you there? Allá. ¿Estás allá? Or after a long night, you may say, okay, I don't know you, but I watch you. Y a lo mejor después de una noche muy larga vas a decir, bueno, no, no te conozco, pero te reconozco. Anyway, that's not you. De todas maneras, ese no eres tú. What you see is a thing, someone who is looking into a bathroom. Lo que tú estás viendo es algo, alguien que mira hacia como a un código. And what is he looking at? What's here? ¿Y qué es lo que está mirando? Este. Well, that's the session today and tomorrow is about. De eso es de lo que se trata la sesión del día de hoy y la de mañana. And so let's start just to be. Así que vamos a comenzar con solo ser. Something like a transformation to freedom. Algo así como una transformación hacia la libertad. Because looking here is a trigger for freedom. Porque mirando hacia acá es algo que desata la mirada hacia la libertad. And to trigger this transformation, one of the most effective triggers to freedom is gratitude. Y una de las cosas que desata esta mirada hacia la libertad es la gratitud. Gratitude is freedoms from things. La gratitud es una libertad de las cosas. Resentment, on the other hand, is dependence on things. Porque para nosotros ese final o eso que está al lado de allá depende de cosas. And they two are completely incompatible. Y esos dos no son compatibles. But when a little mad idea arises and is seriously considered instead of laughing loudly, Y a veces entonces vemos como una imagen loca o nos llega como un concepto loco y entonces nos hace reír. then, for example, such an idea of something instead of unity arises as a consequence. A veces tenemos conceptos de ideas en lugar de mirar la unidad, ese tipo de cosas. And all these
some things are differentiated from other somethings. Y este tipo de cosas también se diferencian de otras cosas. And the most important something is given the name I. Y esa cosa más importante es a la que le hemos dado el nombre de yo. But gratitude knows no separation between me and any other living being. Pero la gratitud no conoce la diferencia entre eso que me creo yo y cualquier otra criatura viviente. There's only unity in the foundation of all being. Solo existe la unidad, que es la fundación de cualquier ser. And true gratitude cannot exclude anyone or anything, La gratitud no puede excluir a nadie ni a nada, because it recognizes that no living being is a body. porque no reconoce ningún ser no viviente, por ejemplo, como un cuerpo. So true gratitude therefore depends essentially on how I see the world. Ese sentido de gratitud depende de cómo yo percibo el mundo, And especially all the brothers. y especialmente a todos mis hermanos, Because gratitude is the echo of the all-encompassing and pervasive love. porque la gratitud es lo que encompasa a todo este amor que nos percibe, Which is mirrored in this dream journey of the world. y que nos muestra, es que somos como un espejo en este viaje a través del mundo. Let's have a look to this journey. Vamos a darle una mirada a este viaje. And let's take another quote from lesson 95 on paragraph 12. Vamos entonces a mirar un párrafo, el párrafo 12 en la lección 95. You are one self, united and secure, in light and joy and peace. You are God's Son, one self, with one creator and one goal, to bring awareness of this oneness to all minds. That true creation may extend the allness and the unity of God. Tú eres un solo ser, unido y seguro en la luz, la alegría y la paz. Eres el Hijo de Dios, un solo ser, con único creador y un único objetivo: llevar la conciencia de esta unidad a todas las mentes, para que la verdadera creación pueda extender la totalidad y la unidad de Dios. So let's start first with to lay the foundation for gratitude. Vamos a comenzar entonces allanando el camino o el terreno para comenzar las fundaciones de la gratitud. With this quoted, or with this quote in mind. Vamos a comenzar con esta frase. So simply be here. Simplemente sé, está presente aquí, Present, awake, aware. despierto, aquí, con conciencia. And put no condition of this one moment of being alive. Y no pongas ninguna condición para este momento en el que vas a estar vivo. The only moment which exists now. El único momento que existe es ahora. It's not just an idea. No es solo una idea. So don't bring any ideas into this moment. Trata de no asignarle ninguna idea a este momento. No future, no past, just now. No hay
futuro, no hay pasado, solo ahora. Don't try anything. No tienes que intentar nada. Don't try to live in this moment, in the here and now. Ni siquiera tienes que tratar de vivir. Es solo el momento presente, el aquí y el ahora. It's the other way around. Let this moment live you. Lo podemos poner de otra manera. Deja que este momento te viva a ti. Just be in this moment that which the universe is doing right here and now. Vamos a experimentar este momento así como el universo lo experimenta. Solo aquí, ahora. Just become aware of your breath. Solo sé consciente de tu respiración. There's an inhale and an exhale. De tus inhalaciones y exhalaciones. But without controlling the breath. Sin be querer aware. controlar la respiración. Solo confía. So be as present and attentive as you can. Trata de estar tan presente y tan atento como puedas. To notice this movement of the breath. Siendo consciente del movimiento de la respiración. There's an inhalation and exhalation. Una inhalación, luego una exhalación. And you only pay attention to the movement of the breath for just a moment. Solo presta atención al movimiento de la respiración. Solo por un momento. And now notice the fact that you are aware of the breath. Y ahora nota que eres consciente de que estás respirando. What is it that is aware of the breath? ¿Quién o qué es lo que está siendo consciente de la respiración? Focus your attention to the awareness of the breath. Pon toda tu atención en la conciencia de la respiración. And notice that the breath arises in your awareness. Y nota cómo la respiración está sucediendo cuando eres consciente. So allow your attention to relax, to sink inward, so to speak. Deja que tu atención de alguna manera se relaje y vaya hacia adentro. Nothing specific that requires attention. No hay nada específico que requiera de tu atención. Just be aware of the awareness that knows about the breath. Solo sé consciente de esa conciencia que sabe que está respirando. And don't try to find awareness in a specific place. It is not located anywhere. No trates de encontrar la conciencia del momento en un punto en específico, porque no se encuentra en ninguna parte. It is not in your head or your body or outside your head or outside your body.
porque no se encuentra en tu cabeza o en tu cuerpo. Tampoco lo está afuera de tu cabeza o afuera de tu cuerpo. It's just aware. Solo es conciencia. You just know that you are aware. Tú solo sabes que estás consciente. Are you aware or conscious? ¿Eres consciente de tu conciencia? Yes, of course. Ah, sí, claro. Nothing special. No hay nada especial. There's no distance or remoteness in that. Allí no se encuentra ni la distancia, ni la nada. It is nowhere, No está en ninguna parte. and it's everywhere. Y aún así se encuentra en todas partes. Just be here as this open, spacious awareness. Solo está en este momento, en esta conciencia abierta, llena de espacio. So not fixated on anything, not involved in thoughts and ideas, no matter how scared, so how sacred. No te concentres en algo en específico, en un miedo, en algo en específico. Solo sé consciente. There may be feelings arising. A lo mejor hay sentimientos o sensaciones que están llegando. Don't try to change anything about your feelings. No trates de cambiar nada acerca de esos sentimientos. Just allow your feelings to be what they are in this moment. Solo deja que esos sentimientos sean lo que son en este momento. And don't try to feel something special. Tampoco trates de sentir algo especial Or to get away from any feelings you don't like. o tratar de huir de esos sentimientos que no te gustan. And don't try to change anything about your experience. No trates de cambiar absolutamente nada acerca de tu experiencia. Whatever arises from one moment to the next, you just let it come and go. Lo que sea que llegue, lo que sea que venga de un momento a otro, solo déjalo ser And be aware. y sé consciente. You are aware that something comes and goes. Tú eres consciente de que hay algo que viene y que va, Nothing more. nada más. No idea what is happening. No idea what should happen. No tienes idea de lo que está sucediendo y tampoco tienes idea de lo que va a suceder. And no story about anything. No hay historia acerca de nada. Just be aware. Solo sé consciente. And forget all points of reference, all ideas about what is real.
Olvida por un momento todos esos puntos de referencia que tienes, todo eso que piensas que es real. And this includes positive feelings that we label as good. Esto incluye también esos sentimientos positivos que llegan, Or negative feelings that we label as not good and undesirable. o incluso sentimientos negativos que también llegan, a los cuales les ponemos ese título de no son buenos, Or stories that trigger feelings. o esas historias que nos desatan sensaciones, Or any meaning of stories, feelings, and our thoughts. o aquellos significados que le hemos puesto a nuestros sentimientos con nuestros pensamientos. Forget it and be. Solo olvídalo y sé. Forget the meaning of who and what we are. Olvida ese significado que le hemos dado a quienes somos. Just allow awareness to detach from all of this, to be free and limitless. Solo deja que la conciencia te desate, te desapegue de todas estas creencias. We simply create all-encompassing vastness. Solo crea toda esta, entrégate a esta vastedad que todo lo encompasa. So do not fix it. Pero no te quedes ahí. Do not cling to anything. No te apegues a nada. And do not get involved. No te dejes involucrar. Not involved in anything. No te dejes involucrar en nada. Just present awareness, the knowledge of being aware. Solo la conciencia de la presencia. Esa conciencia del que está presente. A certain beliefs have a momentum of their own, a kind of attraction. A veces tenemos creencias de que solo existe un cierto momento donde experimentamos cosas. And now, for this moment, you don't want to be involved in consideration and thoughts. Y en este momento donde estás presente, tú no quieres estar involucrado en nada de estos pensamientos. Well, there may be a certain highly attractive stream of thought that emerges. A lo mejor crees que hay como una pantalla allí muy atractiva de pensamientos. And there's a sort of a persistent, seemingly fixed self that's doing this practice right now. A lo mejor tienes este pensamiento o esta imagen fija de quien practica este momento. There is an idea of me who is practicing now. Existe la idea de que soy yo quien está practicando ahora mismo. And there may be certain feelings come up and seem meaningful and important. A lo mejor hay algunas sensaciones o sentimientos que llegan a ti y les das esa percepción de importancia. Maybe there are some feelings or thoughts about problems that need to be solved. A lo mejor sentimientos o pensamientos de problemas que necesitan ser resueltos. And maybe some thoughts are or feelings are strong, powerful, and hard to ignore. A lo mejor sentimientos o sensaciones de algo que es bastante importante. But could you now
in this moment. Welcome the feelings, sensations, impulses that persistently arise. Pero puedes tú en este momento quizás darle la bienvenida a esos pensamientos, a esos sentimientos que de pronto llegan. Just could you? ¿Podrías? And could you also welcome the impulses you want to get rid of, this subtle resistance? Puedes también aceptar todas estas cosas de las cuales quieres deshacerte sin poner resistencia. Awareness knows no resistance. La conciencia no conoce la resistencia, Because you are aware of all this. porque tú eres consciente de todo esto. It's a kind of a bunch of, let's say, spinning energy. Entonces, aquí está sucediendo algo como que se está moviendo la energía del espíritu Just welcome it. y démosle la bienvenida. Just see the simple fact of experience for what they are. Solo debemos experimentar esto de la manera como es, tal y como es. It has no life of its own. No tiene vida en sí mismo. It has no power of its own over you. No tiene poder en sí mismo, no tiene poder sobre ti. Even a persistent thought, a worry, a fear, a story, is just a provocation of the imagination, the construct of the mind. Incluso aquellos pensamientos persistentes, esas sensaciones persistentes, eso que no te gusta pero que está ahí, eso es solo un constructo de la mente, una idea. It has no weight, no substance. No tiene un sentido, no tiene una sustancia. It is unstable, constantly changing and in motion. Es inestable, está constantemente cambiando de emociones And it has no power over you. y no tiene poder sobre ti. It exists naturally. It's an idea. Existe naturalmente, es una idea. So just look curiously and relaxed at the empty, constructed, made nature of everything that appears. Pero solo trata de ahondarte en esa experiencia de ver el vacío de ese constructo, Of every object which has a name. de cada objeto que tenga un nombre. Welcome it. Dale la bienvenida And remain open, wide awareness. y permanece abierto para recibir la conciencia, Without constructing anything. sin la necesidad de asignarle algo, de construir algo con ello, Without imposing anything on this moment. sin la necesidad de imponerle algo específico a este momento. Just welcome what arises. Solo dale la bienvenida a lo que sea que llegue And let it go again. y déjalo ir de nuevo. Everything that comes goes away. Todo lo que viene también se va. So don't hold on to anything. No te aferres a nada, Not through resistance,
attachment or wanting to hold on. No le opongas resistencia. No trates de quedarte ahí. So you may get a taste of some kind of depth. A lo mejor vas a poder sentir o evidenciar la profundidad. Perhaps just a glimmer or a glimpse. A lo mejor vas a poder just darle una pequeña mirada. Perhaps an opening to the miracle of your identity, your true nature. A lo mejor vas a poder experimentar por un momento ese milagro de tu verdadero ser. A very subtle feeling of love or joy or bliss. A lo mejor vas a poder sentirte libre de cualquier sentimiento, si sea de felicidad o de bendición, A kind of holiness or a feeling of vastness or spaciousness or freedom. sentimientos de libertad, de espacio, de ser bendito. Perhaps just a slight glimpse on the horizon of awareness. A lo mejor vas a poder darle una mirada allí al horizonte de la conciencia. Maybe an immediate and strong sensation. A lo mejor vas a sentir una sensación inmediata. Don't hold on to it, whatever it is. No te aferres a eso, sin importar lo que sea. Don't attach any particular importance to it. No le asignes ninguna importancia en especial a nada. And don't try to hold on to it or run into it. Y no te quedes aferrado allí queriendo darle sentido a algo. Just deepen the sensitivity to this depth, this subtle experience. Solamente trata de aceptar la sensación de experimentar esta profundidad. No interference, just a small willingness. Sin ninguna interferencia, solo un poco de voluntad. And if it doesn't happen, don't try to make it happen. Y si no te ocurre, no te forces a sentir absolutamente nada. Don't give up the practice of awareness, of emptiness, of coming and going. No renuncies a la práctica de la conciencia, del vacío, Let this spaciousness lead you to fullness. porque esta vastedad, todo este espacio te necesita completamente. And do a deeper, direct knowing of what lies beneath. Y trata solamente de adentrarte allí, sabiendo, siendo consciente de que puedes encontrar. Just allow yourself to be drawn to a mystery that you cannot see or cannot perceive, but you can experience. Trata de adentrarte allí en aquello que tú no puedes ver o tocar, pero que sí puedes percibir. And this mystery, this depth is not your depth. A ese misterio, a una profundidad que no pertenece a ti, no es que sea tu profundidad. There is a common feel, let's say, the common ocean that seems to bring forth the figures like waves that you see as your brothers. A veces percibimos o se nos asignan como símbolos, a veces como olas
a quienes percibimos como nuestros hermanos. And there's no gap between the awareness of your brothers and your awareness. Y no hay ningún espacio entre la conciencia de tus hermanos y tu conciencia. Awareness knows no boundaries. It's one common field. La conciencia no conoce de fronteras. Se trata de es todo uno solo. One common awareness, one depth, one ocean. Existe una sola conciencia, una sola profundidad, un solo ser. And the experience that this awareness completely encompasses you, completely permeates you. Y acepta entonces esta completitud, todo esto, de manera profunda. It permeates all your brothers, regardless of any distance. Y permite en ello también, o recibe en ello también a todos tus hermanos, sin importar si percibes alguna distancia. Awareness is limitless. Porque la conciencia no tiene límites. You have no boundaries, neither do your brothers. Tú no tienes ninguna frontera, ningún límite, al igual que tus hermanos. So just be this boundless, vast awareness. Así que permítete ser esta conciencia sin límites y que se expande. Just be this all-encompassing depth. Que incluye y que acompasa cualquiera de esos espacios o diferencias que le habíamos asignado, Together with all your brothers. juntos con todos nuestros hermanos. And of this awareness, let's come back to lesson 95, paragraph 13. You are one Diciendo, self. You are one self in perfect harmony with all there is and all that there will be. sigamos unidos a esta conciencia a través de la lección 95, en el párrafo 13, donde dice, eres un solo ser, en perfecta armonía con todo lo que hay y todo lo que habrá. And this one self, this perfect harmony, this one awareness, it's a basis for gratitude now. Se nos dice también que una sola conciencia es la base para la gratitud. And all we do is just saying thank you. Lo único que hacemos entonces es decir gracias. Thank you for the deep calm and stillness in which everything arises. Gracias por la profunda calma y quietud en la que todo surge. And thank you for all the all-encompassing awareness. Gracias por la conciencia que todo lo abarca. And thank you for the inner and outer spacious silence. Gracias por ese silencio infinito, interno y externo.
And let's drop this thank you into awareness, this thank you for the profound openness. Gracias por este momento. Gracias por la profunda apertura. And thank you for the awareness that contains everything and is everything. Gracias por la conciencia que contiene todo y que es todo. And thank you for the deep, silent emptiness that stands behind all movement and permits it. Gracias por el profundo, vacío, silencioso que se encuentra detrás de todo movimiento y lo impregna. And thank you for the all-accepting stillness. Gracias por la quietud que todo lo acepta. And thank you for the freedom from all things. Gracias por la libertad de todas las cosas. Thank you for the omnipresent source and the source behind it. Gracias por la fuente omnipresente y la fuente detrás de ella. Thank you for the silent sound that is not separated by anything. Gracias por el sonido silencioso que no está separado por nada. Let's quote from chapter 14, the textbook, 14:6. Vamos entonces a saltar al capítulo 14 And dwell on it. y vamos a adentrarnos en él. The quiet light in which the Holy Spirit dwells within you is merely perfect openness, in which nothing is hidden and therefore nothing is fearful. El silencio, el silencioso resplandor en el cual el Espíritu Santo mora dentro de ti, es simplemente una apertura perfecta en la cual nada está oculto y por lo tanto nada es temeroso. Thank you. Gracias. And finally, let us allow the vastness, the emptiness, or the silence of awareness to be filled. Vamos finalmente a sentir esa vastedad, ese silencio de la conciencia. Let it be filled with the presence, the union, or the unio mystica. Vamos a dejar que se llene con la presencia, con la unión, como diríamos, como con nuestra unión holística. Let's take a really nice quote from the Course describing this feeling. Vamos entonces a tomar una frase muy bella del curso que nos describe esta sensación, este sentimiento. It's a longer quote, it's one paragraph from chapter 21, first section. Es un párrafo algo largo, está en el capítulo 21, en la primera sección.
beyond the body, beyond the sun and stars, past everything you see and yet somehow familiar, is an arc of golden light that stretches as you look into a great and shining circle. And all the circle fills with light before your eyes. The edges of the circle disappear, and what is in it is no longer contained at all. The light expands and covers everything, extending to infinity, forever shining and with no break or limit anywhere. Within it, everything is joined in perfect continuity. Nor is it possible to imagine that anything could be outside, for there is nowhere that this light is not. Más allá del cuerpo, más allá del sol y las estrellas, más allá de todo lo que ves, y sin embargo de alguna manera familiar, hay un arco de luz dorada que se extiende mientras miras hacia un gran y brillante círculo. Y todo el círculo se llena de luz ante tus ojos. Los bordes del círculo desaparecen y lo que está dentro ya no está contenido en absoluto. La luz se expande y cubre todo, extendiéndose hacia el infinito, brillando siempre y sin ruptura o límite en ningún lugar. Dentro de ella, todo está unido en una perfecta continuidad. Y no es posible imaginar que algo pueda estar fuera, porque no hay lugar donde esta luz no esté. Just to repeat the last sentence, there is nowhere that this light is not. Solo para repetir la última frase. No hay lugar donde esta luz no esté. How simple. You are the light. Es muy simple. Tú eres la luz. Together with all your brothers. En comunión con todos tus hermanos. So let's remember the starting point. Así que recordemos nuestro punto de partida. Lesson 95, now paragraph 11. De nuevo, la lección 95, esta vez el párrafo 11. I am one self, united with my Creator, at one with every aspect of creation, and limitless in power and in peace. Soy un solo ser, unido con mi Creador, uno con cada aspecto de la creación y sin límites en poder y en paz. I am the fullness that permeates all emptiness. Yo soy la plenitud que impregna todo vacío. Feel it, don't think it. Siéntelo, no lo pienses. I am the untouched, pure experience. Yo soy la experiencia pura e intocada. I am the pure, original being, unstoppable, uncaused, and unchanging. Yo soy el ser puro, original, imparable, sin causa y sin cambios. I am the all-pervading aliveness.
Yo soy la vivacidad omnipresente. I am the timeless existence. Yo soy la existencia atemporal. I am the unchanging presence, the essence of everything. Yo soy la presencia inmutable, la esencia de todo. I am the pure being without any center. Yo soy el ser puro, sin ningún centro. I am the fullness in the emptiness. Yo soy la plenitud en el vacío. I am the unlimited aliveness. Yo soy la vivacidad ilimitada. I am the radiant stillness. Yo soy la quietud radiante. I am the wide open and inviting love. Soy el amor amplio y acogedor. I am love without resistance and with perfect, all-encompassing appreciation. Soy el amor sin resistencia y con una apreciación perfecta y total. I am the all-pervading, shimmering presence inside and out. Soy la presencia brillante y omnipresente, tanto por dentro como por fuera. I am pure perfection in this moment of being alive. Soy la perfección pura en este momento de estar vivo. I am the all-pervading presence. Soy plenitud, la ligereza de estar vivo. I am the ocean of waves of pure, gentle, divine love. Soy el océano de ondas de puro y suave amor divino. I am the great spacious openness that is ever expanding. Soy la gran amplitud que está siempre expandiéndose.
I am the presence as the experiencer and the experienced. Soy la presencia como el experimentador y lo experimentado. I am the love, like a relaxing hold that completely envelopes, cares for, and enjoys everything. Soy el amor que como un baño relajante y caliente envuelve por completo, cuida y disfruta de todo. I am the timeless, unborn divine presence. Soy la presencia divina, atemporal y no nacida. I am the divine love that holds everything. Soy el amor divino que sostiene todo y es todo. And I am the enjoyment and immersion in universal divine love. Soy el disfrute y la inmersión en el amor divino universal. And I am at the end of the session. Y aquí estoy yo al final de la sesión. Thank you. Muchas gracias. Muchas gracias, maestro. Thank you so much, Gregor. Esperamos mañana para la segunda parte del taller. We can wait for tomorrow to participate on the second part of this workshop. Okay, I thank you and we will see you tomorrow. Muchas gracias, les agradezco y nos vemos mañana. Gracias por invitarnos y por llevarnos a esta experiencia transformadora del presente, del aquí y del ahora. Thank you for inviting us and to take us to this experience of the now. Me ha quedado como experiencia, y sé que para todos igual, una profunda paz y armonía. I'm taking with me today, and I'm sure most of you feel the same, I'm taking a very deep peace and harmony feeling. Gracias. Solo aquí y ahora. Thank you so much, only here and now. Y muchas gracias. También quiero darle a Verónica por esa maravillosa traducción tan impecable. I also want to thank Veronica for her translation. A Denise y a Oscar por su apoyo y el soporte técnico también. Gracias. Also to thank Dennis and Oscar for their help, their technical support. Y a todos los que nos acompañaron en el canal de YouTube y acá en el canal de Zoom, muchísimas gracias. And also to all of you who were with us today on YouTube, thank you so much. And also to all of you here in Zoom. Los esperamos mañana a las 7 de la mañana hora de Colombia en la lección del día con Ofelia Sandoval, las maestras Ofelia Sandoval y Margarita Rivera. Ofelia está en Estados Unidos, Margarita desde Colombia. Y a las 10 de la mañana con la segunda parte de este maravilloso taller con Gregor Geissmann igualmente. A las 10 de la mañana hora de Colombia. Muchísimas gracias. Los invitamos a todos a que los hermanitos de YouTube que se vengan hacia acá, hacia el portal de Zoom, para que vivamos una experiencia transformadora con la música, porque la música iluminada sana y acelera nuestro despertar y además nos va a mantener por un rato más y para que permanezcamos así en este instante santo. Gracias.